Mi gente, pues aquí andamos chambeando en hoy domingo. Estamos fremeando. Aquí, Cuyito, ahora anda haciendo demolición, mira. ¿Qué ole? El Cuyito. Anda haciendo demo el día de hoy. Es pintor, hace asfalto, hace demolición, es carpintero y es comediante. ¿Qué más quieren? Cuyito. ¿Y qué has aprendido, no, Cuyito? Aparte de pistear, porque mire, siempre tiene la mujer a un lado, el vato. Para eso sí, no le piensa para pistear. Ánimo, raza.